Pini pherangke kedo-an bitung atum aphan nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Nelitum pini bangso kapachetak alamthe kapachini-ikji lahelo. Nelitum Karbi Honghari mate Aron Barim Chingrum Amei non kevangji tarik 7 pusi fix detlo, mate arni hor hok pon-ik detlo. Tebon sitame non arni tarik 7 adim tarik 8 ponthudet, lasi kadokave la Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi atum aphan, Karbi kurpho atum aphan, lapen ke Karbi pen angtan ke, Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi, Aron Barim a-Karbi atum aphan an sitame nelitum isi lamthe kapachini lahelo, je ilitum armung chingrum tarik 7 adim abangke tarik 8 si pamthudetlo. Lasi nanglitum kadokave sitame nelitum Karbi Honghari mate Karbi Aron Barim Chingrum Amei pen kapachetak pon mate kithik pontang aron ajutang nanglitum aphan pachini lapu helo, je ilitum tarik 7 abangke Diphu pathu along klam along ilitum apor baji 10 apor aphrang ilitum ledam-et nangji. Lasi ilitum so-arlo atum abang, sarpimar atum abangke pe sarpi lapen choi ake-er lapen, choi akelok, blouse choi akelok lapen abangke pini ake-ik lapen nimsopimar atum abang seleng ape arjon tame ba abeng sitame lapen ke choi abangke ake-er. Lalo lapen ke ilitum sopinso atum abang, sarmar atum abangke choi-ik, choi-ang, choi-ik tame, choi-ang tame, lapen ke seleng, kalite dhuti, lapusonsi ilitum chipon nangpo, lapen ke riso ejang atum abangke choi-ik, choi-ang, lapen ke kachi-ipon nangji abangke seleng, kali tangte sador chi-ipon nangpo, lapen abangphutin sarmar sitame, risomar atum sitame, jamborong epak chevek ponsi, ladak horbongso, lapen ke hor kangtang asapso, lapen ke tuluhi, lapen ke bongkrok amarthu aphan lolon chepon rep nangji. Lapen anpara ke methang apindeng sumpot kedo-an pini bapthili sitame chevek ponlok, ba pini nokanti sitame, mate chin sitame, mate nudeng sitame, mate lekroi sitame chi-ipon me, lapen ke pini avojaru angni le iphu along chesek ponji pusita chesek pon me. Lalo, lasi nelitum labangso alam nanglitum aphan pachinilo, lasi nanglitum ning chibi ponra, bangso lasonthot le nanglitum chesik ponji chedang ponji masi nanglitum aphan nangpachini-iklo. Lapen anpara ta nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen kamatha pon armung pachetongji aphan kacheseke alamthe ta ithe thini kethanji aphan nanglitum angno parju-ikpo. Lasi nelitum Karbi Honghari mate Aron Barim atum, nelitum pu Karbi Honghari a-committee pen sanchom 12 chithik ponlo, la sanchom 12 along sanchom isi along bang phli do, bang pho do, mate bang throk ta do. Lasi la sanchom 12 atum abangke arong asar anuttin along damsi kachiningri damji aphan chesiklo, lapen ke Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen sitame alanglitum aphan ta sanchom 10 thiklo, la sanchom 10 along ke sanchom isi along bang pho bang throk a-group si mate asanchom si bonai ponlo. Alanglitum sitame laso ateng rong asar along dam pen bangso message mate kachiningri damji aphan kedam aphan chesik koilo. Lapen abangke Karbi Honghari Youth pu atum sitame sanchom 10 chebonailo sonthotsi, sanchom isi along bang pho bang throk bang phli lason chesik si latum ta kedam aphan chesik koilo. Non tarik 2 penap pen ke alanglitum bar-ikpo. Lapen adunthu abangke Karbi Honghari Karbi Honghari Student Union alanglitum ta group kep chethiklo, alanglitum ta lapuson thotsi kebari aphan chesik ponlo. Lasi nelitum kemang pon pu West Karbi Anglong pen, Nijang Karbi Anglong pen nelitum kachethik pon ke lapu helo, minimum sitame nelitum suri throkkep ansose, suri throkkep pen suri throkkep ra pho an armung haladak Diphu bangso amei along armung chimrum along keponji aphan nelitum kachesik kepon dutlo. Lasi nelitum kedam kevang avarsai aphan sitame nelitum bus, Ultra, lapen abangke travelers kethik pon dolo. Si Ultra bus abang nelitum pu Nijang Karbi Anglong det aphan hum pharo nerkep ra phokep bak an sik ponlo, lapen abangke travelers abang hum pharo throk ra phokep an bak nelitum kebook pon dolo. Lasi ihum Ultra bus along nelitum kalakha pon bang phlikep ra pho an keponji aphan bor-i ponpo. Lapen abangke Ultra bus along ma nelitum bang thomkep ra hini ra, bang thomkep ra hini, kalite bang thomkep ra pho angbong an nelitum keponji aphan chesik ponlo. Lapen ke nelitum la kisuman atum abangke adhok atum abangke methang methang akar dorep alanglitum sitame prai pu Nijang Karbi Anglong pen hum phokep pen hum throkkep angbong ke la car sitame keponji aphan kachesik dolo. Lasi nelitum Karbi Anglong kedo Karbi kurpho arat aron barim atum aphan an lapen le angtan kedo Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi aron barim atum aphan an sitame nelitum nanglitum aphan Karbi Honghari mate aron barim kachoklem pon ilitum abisar kidar, ilitum aporom puthi, ilitum anim rokom, ilitum apindeng sumpot, ilitum abisar kidar nim rokom kachinghon abangphu atum aphan ilitum Karbi Honghari tiripi ahin pen ning aklong pen nanglitum aphan choningri-iklo. Nanglitum bangso arni abangke nanglitum methang suri akam le do, pharo akam le do seta chibikok pen la arnisi abangke ilitum Honghari akhei reng nangji, Honghari akhei ansose paphrang dun nangji pu kabor-i along nanglitum nangcherap nangchetudunji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo. Lasi ilitum aron barim helo Honghari lo, Honghari helo aron barim lo, Honghari helo mate aron barim kedo helo ilitum ST lo, ST helo ilitum pudam er langdam elote ST ajoinesi ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ta nangpilo. Lasi ST le kavelo, aron barim le kavelo pulote itum ST avedetpo, ST avedet aphi ke ilitum aphan akesung angthek chetheklongkok, chetheklongpo pu ilitum chemathasi, ilitum methang methang akam dokok sitame, methang akam chibikok sita ilitum un-an pen ke kebi kethe pen chenglok, sarpi sarpo riso ejang kadokave sitame methang apindeng sumpot chingthang ponjir pen bangso tarik nerkep arni ke Diphu pathu along klam along bang suri suri alak alak amonit ilitum hadak kachetong dam isi nangtum aphan ilitum choningri-iklo. Lasi kadokave aphanta kardom. Kave ilitum Karbi arat, Karbi Honghari kedo-an aphan nelitum la Karbi Honghari Amei ahin pen choningrilo je, halaso arni tarik nerkep arni kachetongdun-etji aphan choningri-iklo. Lasi so-arlo atum ke pini ajai akelok, ako pe sarpi lapen choi akelok, ako okorjang atum pulote seleng, pare choi abang ake-er, pini ajai ake-er, lasonsi nangchingthang pame pame si nangdunji aphan choningri-iklo. Lapen sopinso atum abang aphan ke seleng, dhuti puta pupu, dhuti, seleng, lapen choi-ik choi-ang, lapen risomar atum ta choi-ik choi-ang le nangchingthang ta chok. Jong ako poho abang ke akelok, ako sopinso atum, sarmar atum abangke, poho abang ke-er. Lason le nangchingthang ra abolon ipidunji aphan. Kadokave Karbi arat do-an aphan choningrilo. Pare ako dolang jaborong ta nangchevek asonte aru alon dopo, lasi jaborong ta nangchevek ra alon nangchepiji aphan choningrilo. Along kedo a-Karbi akhei aphan det le kachoningrili Karbi pulote bahera kedo ta do. Ilitum dak Karbi Anglong pen bahera, all Assam angbong, Assam pen bahera ta do, lahei atum a-Karbi atum aphan anta Honghari atum, Karbi atum aphan an choningrilo je nangchetongdun-etji aphan. Si seleng, dhuti ave pulote longpen le nangchi-i ta chok, anta me, choi hongthor nangchingthangsi, poho nangcharvak nangpo, jaborong ta nangchevek lep nangpo, lason le nangdun-ik ta chok. Kadokave seleng do-et-edet tahai, dhuti do-et-edet tahai lasi. Ne kopilo, choi hongthor pen poho, anpare jaborong. Ilitum traditional lo apot lason nangchingthang lep. Ante ilitum ansose abolon dopo. Itum Honghari, Honghari ke itum Karbi akhei angthek lo lasi. Halaso arni chepaklangdunji aphan. Anadin ke kachepaklang a-platform avedet ajoine. Ba thekthedet ajoine. Monit atum kosonsi keklemji ma, kedamji ma, lahei kechepangtang abang kave chejaponpe lasi. Kadokave ta ninghang ling klempro klemdam, lasonsi dobomlo, lasi non abangke isipet donang Karbi akhei. Ha hako pen kosonsi itum emethang akhei angthek kachepaklang ma, halaso ateng pen non ta lasonsi chepaklang nangpo pu. Lasi kadokave Karbi akhei aphan an choningrilo je laso arni nangchetongdun-etji aphan. Thak ilitum ning kechipi pon nangji lahelo, kadokave Karbi Anglong arlo kedo Karbi kurpho arat lapen ke angtan kedo a-Karbi kurpho atum aphan sitame ining kechipi ponji alam abang neli lasonsi nanglitum aphan pachinipo. Ilitum pirthe along Karbi aron barim atum ta bang lakh isi armung ephoivet horbong arnam kipu. Labangso kapachethangji aphan ta ilitum aphan ekejapon, ilitum aphan ekepangrumpon akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong a-CEM kemangpon do. Lasi alangli ilitum anokbe Karbi aron barim aphan kapangrum, bangso anokbe amang keheman ateng ilitum Karbi Anglong arlo kedo-an a-Karbi atum lapen abangke Karbi Anglong pen angtan kedo aron barim a-Karbi atum an sitame ilitum bangso amang kapaplengji aphan ilitum kadokave sitame ning cherot khut, ning isivet pen iklaivet, ithuivet, irivet ateng ilitum aning pachedondun nangji. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame ilitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen abhoi abatai batai sitame nanglitum aphan choningri padikrimlo. Lasi ilitum bangso anokbe aphrang ason ke ilitum Thong Nokbe tangho, Waisong Jeksai tangho lason ke vangvelo don atum. Lasi so-arlo atum sitame Rongpharpi Rongbe tangho, Serdihun tangho, lapuson Tahin tangho lason ke vangvelo. Lasi ilitum bangphutin sitame ilitum helo Karbi atum anokbe lo, anokbepi lo. Lasi non ilitum anokbe kethenei, kangtangnei, aning kedingnei, mate Karbi arat aphan kachinghonnei abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong team, Karbi Anglong latum kamatha amang kehang, amang keheman ateng ilitum kadokave sitame kapaplengdunji aphan ilitum ning isi pen ilitum chetongdun nangpo. Lasi ilitum choro re un-e, ilitum anokbe akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan alanglima angkaiman ilitum papleng dunvek nang, lasi ilitum khei isi ning isi, mate khei isi nim isi kedo aphansi nanglitum kadokave aphan bihek thihek pen chenglok, riso ejang sarpi sarpo, Karbi kurphok kedo-an aphan ke, pirthe along kedo Karbi an aphan ke nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen suri suri kachoro lapen kachiningri lapen kanghon nangpajirsi nelitum alam ingtangkoklo, kardom.